Apni khan background te dikhibo. Tahan etu relief work tu shuru kuri loise, enga kurina etu tu New Colony, yate Burma Camp pra, tahan la council, gaonbura, chairman, tahan pra di ase. To ami khan sabo etu ki ki di ase, aro kinika modot pa ase, etu echa sai lobo. Ami respected sob, aro bishi dhanyabad di ase New Colony, apuni khan eneka thanda din te, dukh time te iman madad korise, iman kori ase. Apuni khan ke sob jiman New Colony aro victim side pra apuni khan ke bishi, bishi thanks di ase. Aro ami khan village elders khan ke bi bishi thanks di ase. Youth khan ke bi sob iman dukh te iman bhal pra cooperation kori ase. Imane koi kene moi dhanyabad di ase. To icha ami khan phujur ahe nishina icha bi yate same jaga te New Field check gate la olop Lahori jan te ahina ase. Etu ghor julia kali laga etu la opor te. To phujur te tu koi dia nishina tahan relief khan eku napai na ase. Kali 11 baji ba ghor juli ja piche te koina koa nishina icha tu relief khan ani di ase. Icha ami khan icha sabo kun para relief khan ani di ase aro ki ani di ase etu la opor te ami khan report ekta bunai lo. Moi gaonbura ke hand over di ase, aro moi gaonbura para yate Lahorijan laga chairman ke dibi koina janai ase. Thank you. Mister Chairman, Thank you. Yate list ase, aro cash etu khan ase, apni hi etu victim khan ke distribution tu apni hi bhal para kuri dibo. Thank you. Thank you. Ekta kotha kobo na. Etu, I am very much thankful on behalf of this Lahorijan area. Even though our Sarkari Gaonbura is not here, ami khan Sarkari Gaonbura tu tai bi medical checkup karne jaise. As I have been given the chairman of that area, our Rongmei colony, but as far as this area is concerned, I doesn't know. But by the guidance of our Sarkari Gaonbura, we came up here. Mohan ahise, ki kuribo parise, kurise. Hoilebi, as a whole, on behalf of our Gaonbura and on behalf of all the Lahorijan people and the victim, I really thank our New Colony Village Council, the youth, their Gaonbura, and all the STS group for helping us in this time of need. Itu pra ami khan laga oneness kwa tu, Nagaland thakibi, Assam thakibi, kut thakibi, we show at this time of crisis, eneka time te, national calamity eneka hua time te, apni khan pra oneness bhabna kuri kena ahi dia tu, moi on behalf of the victim, our village or Lahorijan area, we thank you very much. De, itu koi kena rakhi dibo. Thank you. Hi, my name is Vishnu Giri, and I have been actively since yesterday looking after all this relief thing. So we heartily actually extend our gratitude to SGB and New Colony youths as well as other members who understood the necessity of the calamity and approached us in providing the helping hand. We hope that in the coming days also, whenever we don't know where the incident may happen, this kind of, it's very uncertain, but we also think that whenever there's some calamities, the people of Lahorijan should extend the same approach and help them in the same manner. I extremely once again thank them for approaching us at the time of need and helping us out. Thank you. And here we have our village elder. Acha. To, ami New Colony, ami khan New Colony para aise. Ami khan ite neighborhood colony tu ami khan mili kena hudai thaka para ami khan ekjun ekjun dukh time te sabo lage koina aji tu apnar Lahorijan 26 ghor apni khan bishi dukh pai kena thaka tu ami khan itu dikhi kena ami khan la mon bi bishi bikhaise. Ami khan la bi apni khan la dukh te buji dise. Itu para aji moi khan New Colony para, moi Gaonbura, moi council member, moi laga colony laga student union, colony laga sports union, aro youth fund, ami khan mili kena apni khan ke eku dibole nai, ami khan apni khan ke eku modot kuribole nai, hoilebi etu chutu olop apni khan ki kuribo pare, etu ami khan laga mon para, colony manu para ami khan ke cooperate kuri kena apni khan ke modot di ase. Chawal olop ase, yate blanket ase, shoe ase, kapra ase, maiki laga ase, mota laga ase, aro bacha manu laga ase. Etu para ami khan apni khan ke eku dangor modot tu dibole nai, hoilebi ami khan council para aro colony manu para mili kena 26 household te olop amount 1000, 1000 apni khan ke modot di ase koi kena ami on behalf of New Colony Council para apni khan ke etu janai di ase. Etu para apni khan la mon tu bikhai ase, juli ase, ami khan sob buji di ase. Hoilebi ami khan etu para aro eku kuri dibole upai nai. Ami khan ki pare ase, etu ami khan apni khan ke modot kuri ase. Etu para apni khan etu khushi para loi dibi koina ami apni khan ke etu janai ase. Thank you. Aro ami khan laga gaonbura, tai ami khan laga gaonbura ase. Aro etu moikhan laga council secretary ase. Etu khan sob ami khan laga member khan ase koina apni khan ke janai dia ase. Etia amar gaonbura para olop chutu kotha aro apni khan ke kobo koina janai ase. Thik ase. Respected Chairman of Lahorijan, Gaonbura Lahorijan, public leaders, youth leaders, mahila aro mahila leaders, yate kiman bilak ahise, sob ke respect di ase. Aji Lahorijan Assam, immediate neighbor of New Colony, Burma Camp, Nagaland, apna khan enika calamity bishi dukh pai kena thaka te ama khan bishi mon ama khan bi dukh paise. Ama khan yate ahi kena apna khan ke enika ene suku para hoile bi dekha dekhi kuribo, kotha kuribo kena aha tu apna khan laga dukh te moi khan bi ase de, etu dekha bole ahise. Ama khan tu eku dibole nai. Etu choto moto olop etu anibo parise. Ekdum dangor ama khan etu morom aro etu thakibole tu, friendship thakibole tu ama khan ekjon ekjon morom baji thakibo. Apuna Naga bilak ase, apuna Assam bilak ase, etu kotha ketia bi nai. Ama khan sob eke ase, ama sob Bharat ka aadmi hai, India laga manu ase, citizen of India. Ekjon ekjon respect thakibo, morom baji thakibo. Dukh sukh te ama khan ekjon ekjon etu olop choto moto hoile bi ekjon ekjon sabo lage, etu kotha. Aji morning te ama khan New Colony Council Dimapur Nagaland para ahise, ahi kena etu sah baje te bishi mon dukh pai kena, etu piche te jai kena olop program kurise, bosti manu logo, gaon manu khan logo, ama khan bahir khan tu, side khan tu, enika dukh pai ase, ama khan ki kuribo? Kiba ekta upai kuribo naki, ekta kam kuribo naki? Koa piche te bosti manu bi sob khushi paise, tai khan bi bishi dukh pai dise. Etu karne bosti manu khan logo bi ama khan bishi khushi kotha ase janai di ase. New Colony Chairman Council aro STH, STH mane Mahila Group, etu STH koi. Etu khan bishi dukh dise, aro boys and girls khan sob enika dukh di kena he ama khan olop collect kuri na etu anibo parise. Etu eku mon dukh kuribole nalage. Calamity kotha ase. Ketiaba tu enika ghatna hoi jai. Eku nohoi. Jan thaka tu, etu hi Isor ke thanks. Jan thaka tu etu hi dangor kotha ase. Jan thakise koile, sas thakise koile, bishi ki ki bi ase. Jan khatam howa paise te, etu tu kiman thakile bi, etu tu kam nathaka ekta hoi jai. Apna khan mon dukh nokoribi. Eku nohoi, Isor ase. Isor ase. Etu karne Isor para he morom baji kuri kena aro bhal rasta khuli jabo. Etu karne apna khan ke etu mon dangor kura laga kotha olop koi dise. Media khan ahi dise, bishi khushi paise. Apna khan ahi kena etu cover kura karne. Aro enika dukh laga situation te, etu laga, etu nishina te, kam te, apna khan enika berai kena etu government logo punchabo lage. Government tu etu relief To etu khan ke punchai dile to bishi bhal ase. Iman dukh ase. Bacha khan loi kena achanak thanda time te enika tai khan ghuma bi nai. Ghas niche te ghuma ase. Etu karne apna khan para he government logo, sorkar logo punchai kena etu moto baji bi kuribo parile to bishi khushi pabo. Sob logo Isor nam para dhanyabad dia ase. Thank you all. To itya ami khan dikhibo parise, yate kinika ami khan New Colony la council, gaonbura, chairman, youth, STH, women la, etu side para kiman jon ahine tahan ke modot dise, aru yate thaki khan tu chawol, sobji, alu khan, aru etu opor te mochordani, plate, juta, kapra, etu sob ani dise tahan. To yate ami khan New Colony la gaonbura para koi dia nishina, ami khan tu sob Indian ase, ekjon ekjon ke enka dukh pam de morom nokurile kicha morom kuribo, enika tai bi moikhan ke eman bhal para koi dise, aru bishi khushi pa janai dise. Yate laga Lahorijan laga youth general secretary aru yate laga elders dangor la ekjon aru yate laga chairman tahan para eman bhal pa janai dise, khushi pa janai dise. To ami khan Naga manu khan bi etu khan saine tu khushi pabo lage aru enika bhal adat tu lui jai thakibo lage koine apni khan ke bi janai di ase. To enika khobor aru alag alag khobor karne apni khan sai thakibi Nagaland TV. Moi Aram Achumi with camera person Benang Sena for NLTV.